Ngoni suka mo bacamu martabak beking sandiri mar nyanda ada teflon? Bah tenang, kita mo spill ini depe cara beking martabak mini cuma pake panci, eh panci, wajan, ta pe maksud yang dalam bahasa Manado, rumping tercinta. Yuhu, halo samuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. So langsung jo ini kita di depe proses pembuatan martabak manis mini ala rumping. Dia pe takaran bahan pe gampang skali, kita so spill di video ni, ngoni bauni jo samua sampe abis. Kita da pake takaran sendok le, jadi lebe gampang ngoni mo mangarti dang kalu ngoni nyanda ada timbangan. Ini martabak kita da beking ini gampang skali, pokoknya tinggal campur-campur jo bagini. Kalu ngoni nyanda ada ini whisker ini, boleh ngoni pake garpu. Yang penting dia tacampur kong dia pe topong trigu nyanda bagumpal-gumpal dang. Ngoni goyang ka sana trus sampe dia pe adonan kurang lebih mo jadi model bagini ne, co ngoni lia. Ha, dapa lia so nyanda ada to yang bagumpal. Kong nyanda perlu se istirahat lama-lama, ini kita langsung mo panggang, mo panggang atau apa ini depe nama. Jadi langsung proses, langsung mo masa, nyanda perlu kong mo resting-resting, nda perlu se babadiang dang. Itu rumping jangan lupa kase panas bae-bae ka sana pa dia, kong kase oles akang sadiki margarin bagini. Abis itu langsung jo taru depe adonan. Kita pake satu centong bagini. Kalu ngoni suka mo ukur ngoni pe takaran, terserah katu. Yang penting ngoni rasa itu so mantap. Nah, co ngoni lia kwa, dia so mulai ja bagelembung-gelembung. Dia pe sarang ada jadi ini. Pokoknya cookies bagini kwa cuma pe gampang, cocok skali for cemilan di rumah, for tamang minum kopi, for anak-anak le, kita pe anak-anak suka skali kendoon. Napa tu martabak mini pertama so jadi, kita mo lanjut dengan yang kadua, katiga, kaampa, dan seterusnya sampe depe adonan abis. Dia pe api jangan lupa ne, ngoni menyesuaikan deng ngoni pe konfor. Kalu ngoni beking yang adonan pertama kong dia langsung ja angus, laju ja angus dang, berarti depe api musti se kacil. Memang katu kalu beking yang mini-mini bagini musti ekstra sabar kang, karna lama skelong depe proses. Tamba le pe angka langsung anak-anak ja minta-minta, memang kwa. Diuji skali ta pe kesabaran waktu da babeking ini. Sebenarnya boleh juga sih katu kalu ngoni mo beking yang versi besar, apalagi kan ini depe rumping pe basar. Cuma kita belum coba sih. Ini kita beking yang mini-mini jo dulu. Mungkin next time baru kita mo beking yang versi basar. Ini cookies ini pokoknya lumayan skali kalu pagi-pagi mo for smokol. Pokoknya anti ribet deng depe bahan, nyanda musis-musis dang. Langsung jo ini kita mo ka tahap so mo se taru depe filling alias depe isian. Co ngoni lia kwa, dia basarang gaga kong lombo. Pokoknya dia pe, apa yang mo bilang ini, dia pe tekstur memang mirip skali deng martabak-martabak yang ja jual-jual. Jadi ngoni nyanda perlu tako deng nda perlu ragu mo beking ini. Dia pe isian ngoni boleh pake meses atau keju. Ini kita pake selai coklat. Nih, tengo ka sana. Uhuy, memang mantul skali pokoknya ini. Abis kita pake depe isian, kong kita se lapis dua bagini, kong potong, jeng jeng, jadi bagini no dia. Ini kalu for anak-anak dijamin dorang suka skali. Kita pe anak dua soalnya suka skali kendoon. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih banyak Sobat Uni. Jangan lupa komen deng like ne. Sampe baku dapa di kita pe video-video yang berikutnya. Dadah!